Nüüd enne veel, kui ma selle videoga alustan, siis kui keegi küsib, et aga Märt, kas sina oled feminist, siis olgu ruttu öeldud, et jah, mina tunnen, et mina olen feminist. Aga noh, on aasta 2018, see ju tähendab seda, et tegelikult ma ju ei saa ise öelda, kes ma olen. On ju inimgrupid, kes löövad sildi külgi ja ütlevad sulle sinu eest, et kes sa oled, kas ei ole praegu nii või. Minu vaatajad on kindlasti kursis sellega, et Facebooki grupp Virginia Woolf in the Garda, mis on feministlik grupp, 104 nende liiget saatsid presidendile nii-öelda avaliku kirja, kus kohas nad avaldasid nördimust selle üle, et Eesti Vabariik 100 raames siis kontserti etenduse lavastab teater No 99. Probleemiks oli siis nimelt see, et kuna No 99 tiimis on Tiit Ojasoo ja kuna tal oli see vägivaldne minevik, millest siin räägitakse või on nüüd räägitud lähiajal, et siis see on probleem. Mõni aeg pära seda, kui see kiri avalikuks läks, siis kuskilt koopast ronis välja Urmas Reinsalu, kes mingil põhjusel otsustas, et nüüd on see aeg, kus võib hakata suust sitta välja ajama. Nimelt kirjutas Reinsalu, noh nimetagem seda arvamusartikliks, mis oli põhimõtteliselt, noh, ebaõnnestunud. Aga kogu see asi lõpuks ikkagi viis selleni, et mis on huvitav, et kogu fookus teater No 99-lt, kogu fookus Tiit Ojasolt liikus mugavalt Urmas Reinsalu peale ja sellest sai nii-öelda peamine sihtmärk, mis on minu arust fookuse muutuse seisukohast nagu päris kummaline. Ja see, kogu see asi lõppes sellega, et Reinsalu üle tehti umbusaldus hääletus Riigikogus. Nimelt esitati siis Urmas Reinsalu tagasi astumiseks avaldus ja avaldusele kirjutasid alla need inimesed siin ja nende hulgas on ka Oudekki Loone, kes kirjutas umbusaldus avaldusele alla, aga ta ei osalenud hääletusel, kui see toimus. Mis minu arust on veits kummaline ja siin kohal on nagu oluline mainida seda, et tegelikult see umbusaldus hääletus kukkus läbi ja Reinsalu jätkab ministrina. Nimelt olevat Oudekki Loone saanud Urmas Reinsaluga kokku, nad olevat asjadest, mingitest asjadest oma vahel rääkinud ja see on siis põhjus, miks jäi hääletamata. Ma ei tea, minu arust on see siiski ülimalt kummaline, kirjutada umbusaldus avaldusele alla, et jah, me umbusaldame ja siis, kui on hääletamise aeg, siis mitte hääletada. Et kas ma olen loll või kas tõesti ma võin oletada, et tegu on poliitilise lobitööga? Et noh, me ju ei tea, millest Loone ja Reinsalu tegelikult ju rääkisid. 25. jaanuaril 2018, siis kui nii võib öelda, läks Virginia Woolfi gruppi esindusring vaatesse. Interviu viis läbi Marko Reikop ja stuudiosse läksid eelnimetatud Oudekki Loone ja Nika Kalantar. Nad on mõlemad Virginia Woolfi gruppi administraatorid. Ja see interviu oli, ma ütleksin, natukene tagase hoidlikult öeldis imelik. Ja ma nüüd mõtlesin, et ma toon välja mõned asjad, millest ma tahaksin rääkida, mõned tähelepanekud ja minu tagasi hoidlikud arvamused. Ma olen väga siis, kuidas öelda, piiratud tingimustes peal seda intervjuud tegema. Ma ei tea, mis on lubatud teile öelda või mis mitte. Sellest võib tulla selline suur poleemika valitsus või pärast kukkuda. Kas huumori meenad teist nagu säilinud? Kas selline kanade mäss või kanade pealetung, kui sellised väljendeid kasutada, kas te nagu kohe pahandate, sellest tuleb skandaal või saate naljadest ka aru? Nüüd see küsimus läheb mulle väga korda isiklikul tasandil. Puhtalt sellepärast, et ma väga austan ja ma väga armastan huumorit ja seda sellepärast, et kõik need inimesed, kes on kursis minu tegevustega väljaspool kõiki ekraane ja väljaspool teatrilava, siis nad teavad, et ma olen nüüdseks vist ligi 5 aastat olnud selline poole kohaga stand-up koomik. Ja huumor on minu jaoks elus väga tähtsal kohal. Nalja tegemine on minu jaoks elus väga tähtsal kohal. Ja ma leian seda, et huumor ja nalja tegemine on meie jaoks ühiskonnas vajalik sellepärast, et see annab väga hea võimaluse kahelda kõiges ja kõigis. Nüüd, mis puudutab siis selle naljast aru saamist, siis siin kohal pean ma tõdema seda, et huumor on tohutud subjektiivne asi. Et ma arvan seda, et Marko Reikop võibolla viitab selle küsimusega tegelikult sellele, et see, mida Urmas Reinsalu ütles, kui ta ütles sõna kanakari, siis tegelikult oli tegu sellise piltliku väljendiga, millest kerkis selline suurem furoor, aga ma ei ürita öelda, ma ei ürita vabandada Reinsalu välja öeldud sõna kanakari, sellepärast, et antud konteksti see sõna ei, tegelikult ei sobinud siiski minu arust.
aga mis on nagu Marko Rekopi küsimuse point võib-olla ongi nagu see, et noh, selline asi, et aga kas nalja võib selliste sõnadega teha või kas nagu nalja tegemine on nagu lubatud, et minu arust on see õigustatud küsimus. Aga mis mind nagu minu jaoks on natukene problemaatiline on see, siis mis nüüd siin edasi räägitakse. Huumoriga on see reegel. Vaat igakord, kui keegi hakkab huumorit kuidagi reeglitesse toppima, siis mul tekib kuidagi selline magu läheb krampi või ma ei tea, suge rõve tunne. Ma ennist ütlesin, huumor on tohutult subjektiivne asi. Ja mulle meeldib öelda alati seda, et on ainult üks asi, mis on subjektiivsem kui huumor ja see on religioon. Et huumoriga on see probleem, et huumor sõltub nii palju sellest, mida mõtleb see inimene, kes nalja välja mõtleb, mida mõtleb nalja esitaja ja mida mõtleb nalja vastuvõtja, ehk siis tõlgendaja. Ühte ja seda sama nalja on võimalik, ühe selle sama naljaga võib olla reaalselt see võimalus, et selle nalja välja mõtleja, esitaja ja vastuvõtja saavad naljast kolmel erineval viisil aru. Et, ja see on põhjus, kuna see on nii subjektiivne, siis on väga raske panna huumorit reeglitesse. Ja ma ütleks, et tegelikult see on võimatu. Huumoriga on see reegel, et kas sa ikkagi lööd üles või lööd alla. Et kui sa oled võimupositsioonil ja siis sa teed nalja inimeste üle, kes on sinust allpool, siis sa oled nõme. Ehk siis, kui sa lööd alla, on nõme. Ja kui sa lööd ülesse, siis see ei ole nõme või. Ehk siis nagu selle reegli põhjal on reaalselt inimestel puudub võrdne õigus teha üksteise üle nalja. Miks on okei lüüa inimesi, kes on üleval pool ja nemad ei tohi lüüa neid, kes on allpool? See on nüüd see koht, et kui ma oleks Varro Vooglaid, siis ma ütleks sulle, et sa oled marksist. Sest et päriselt ka, kui me räägime ühiskonnas võrdsusest, siis peaks olema igal inimesel õigus iga inimese üle nalja teha ja see reegel peaks kehtima absoluutselt iga inimese kohta. Me ei saa segregeerida inimesi niimoodi, et nemad võivad teha nalja kõigi üle, aga nemad võivad ka põhimõtteliselt kõigi välja arvatud selle inimgruppi üle. See ei ole võrdne ühiskond. Ja kõige olulisem on siin tegelikult veel see ka, et iga nali, kui me räägime siin löömisest, iga nali ei ole mõeldud löömiseks. On täiesti võimalik, et inimese nalja eesmärk on ju sotsiaalne kommentaar, social commentary. Ehk siis teha mingi asja üle nalja, aga point on selles, et ma juhin tähelepanu mingisugusele reaalsele probleemile, mis ühiskonnas on, kas mingi nähtus või probleem. Et selle eesmärk ei ole ju lüüa, aga loomulikult keegi võib seda tõlgendada kui löömist. Aga siin tulebki mängu subjektiivsus. Esitaja ei taha kedagi lüüa, aga tõlgendaja võtab seda kui hoobina. Kui sa ühele inimesele näkku virutad, siis on väga lihtne aru saada, kas sa lööd teda või mitte. Me saame sellest ühtemoodi aru. Huumoriga ei ole niimoodi. Social commentary, ma toon näite. Näiteks ma olen ise näinud seda, mis moodi Tallinna ühistranspordis vanemad inimesed ei taha istuda mustanahaliste kõrval. See oli küll paar aastat tagasi, ma ei tea, kuidas see seis praegu on. Et ma võin ju teha mingisuguse nalja sisse juhatuses või noh, mida iganes rääkida seda, et ma läksin bussi peale ja bussis ei olnud ühtegi vaba kohta. No üks oli, aga see lihtsalt mustanahaline. Loomulikult ma sinna ei istunud. See on nali, mõni inimene ütleb, et see on halb nali, aga see on täiesti irrelevantne praegu. Point on selles, et ma ei tahtnud mustanahalisi solvata, vaid ma tahtsin juhtida tähelepanu sellele, et millegi pärast mustanahaliste kõrval istuda on nagu imelik. Ja üldse, mis on tegelikult selle reegli juures kõige kummalisem, on see, et see reegel on tohutult paradoksaalne. Kui me ei tohi teha, kui meil on see reegel, et nalja võib teha ainult nii-öelda üleval olema inimese suunas, et võimupositsioonil inimene ei tohi nalja teha siis endast allpool olevat inimeste suhtes, loome me väga huvitava mudeli. On ülemised ja on alumised. Ja ülemised ei tohi alumiste kohta nalja teha, sellepärast, et see on nõme. Mis tähendab, et selles kontekstis on alumised neist tegelikult kõrgemal, sellepärast, et neil on õigus teha kõikide üle nalja. Mis tähendab seda, et need, kes olid ülemised, on nüüd järsku alumised. Mis tähendab, et alumised on nüüd järsku ülemised. Mis tähendab, et nemad ei tohi enam nende kohta nalja teha. Mis tähendab, et nemad liiguvad uuesti siia alla. Mis tähendab, et nüüd... Saate aru, see on paradoksaalne. Lõppkokkuvõttes on see, et keegi ei tohi kellegi üle nalja teha. Või kõik võivad kõigi kohta. Ja mina olengi nagu sellel seisukohal väga paljud asjadega, et it's either all okay or none of it. Me ei saa öelda, et teie ei tohi nalja teha. Ei, kõik võivad ja täpselt ühel tasemel koos kõikide teiste inimestega.
reegel ei tohiks olla nii paradoksaalne. Mis puudutab huumori reeglitesse, siis minu arust on oluline seal ainult üks asi ja see on eesmärgistatus. Mis on nalja eesmärk? Kui nalja eesmärk on teadlikult ja tahtlikult kedagi solvata, kedagi pisendada ja nii edasi ja nii edasi, see ei ole minu arust normaalne. See on nõme. Aga siin on jällegi on tõlgendamise ja siis nalja päris mõtte nagu siin ongi see subjektiivsuse osa. Et me ei saa nalju ära keelata sellel baasil, et kellest räägitakse. See on haige ühiskond, kus mina elada ei soovi. Samas president vabandas, kas presidendi see vabandus on teie poolt vastu võetud ja aktsepteerita või mitte. President ütles, et meil on vähe inimesi, me peame inimesele andma teise võimaluse ja ta vabandab selle kõigest. Kas see on teie poolt aktsepteerita või mitte? No, mind see presidendi argument tegelikult ka ei veena. Et küsimus ei ole mitte teises võimaluses, teise võimaluse on ära ojasoo juba ammu saanud. Küsimus on selles, kellele me anname auhinna. Ja me oleme andnud riikliku auhinna kõigist Eesti andekatest lavastajatest inimesele, kes on löönud oma alluvat jalaga. Siin kohal on kindlasti hästi oluline nüüd see, Tiit Ojasoo lõi oma alluvat jalaga. Selles ei ole küsimust, see on nõme, see on vale ja niimoodi ei tohiks teha. Kindlasti mitte. Milles aga on küsimus, on selles narratiivis, mida Oudekki Loone nagu konstantselt, mitte ainult selles intervjuust on ka seda Virginia Woolfi grupis teinud, on see narratiiv, nagu Tiit Ojasoo saaks auhinna. Ma saan sellest aru, Eesti Vabariik 100 kontserdi lavastamine, see on talle kui privileeg, see on just kui tema piedestaalile tõstmine ja just kui auhind, millega mina teatriinimesena ei saa kahjuks nõustuda. See on töö. Oudekki Loone annab nagu mõista seda, et Tiit Ojasoo on saanud juba teise võimaluse ja see teine võimalus siis ilmselt ongi see, et ta saab oma tööd jätkata. Antud kontekstis ta jätkabki tegelikult oma tööd, see on tema töösasi lavastada. Põhimõtteliselt ta lavastab selle üritus ära, tesitab arve, ta saab raha selle eest ja on valmis. Kus kohas see auhinna asi tuleb, ma päris täpselt ei saa teada, sest tegelikult ikkagi minu arust see on kõige tavalisem tööandja töötaja suhe. Esitati tellimus, me teeme ja pärast esitatakse arve. Ka mina olen osalenud lavastusel, mis oli Eesti, ma ütleks ka siis võibolla, kas ma olin ka au sees või kas ma olin ka, sain auhinna, kui ma osalesin Eesti Rahva Muuseumi avalavastuses. Ma ei tea, kas ma nüüd solvan korraldajaid, kui ma ütlen, et ma tegin sellel õhtul tööd. Kas see on solvang? Ma ei tunnud, et ma oleksin olnud piedestaalil. Muidugi nüüd võib keegi vabalt öelda, aga ERMi avamine ei olnud nii suur asi ja kõike seda, Eesti Vabariik 100. Ja, aga see on väga, väga subjektiivne arvamus selles mõttes. Et mina leian seda, et see on kõige tavalisem oma töö tegemine, mitte mingisugune auhind. Ja selle nagu jätkuks ma pean küsima, kas vägivallatsejast ehitaja võib ehitada Eestile vabadussammast. Sest et ka see on ju kuidagi au asi, kui nii võtta, vabadussamba ehitamine. Kas vägivallatsejast ehitaja võib seda teha? Kas teda ei asetata kuidagi pedestaalile siis? Ja teine asi, no 99, kas see ei ole mitte riigi rahastusega? Kas see ei ole vale? Kas peaks äkki riigi rahastuse selle teatrilt ära võtma? Sellepärast, et iga lavastus, mis tegelikult Tiit Ojasoolt näiteks välja tuleb, see on ju ikkagi kuidagi au asi, ikkagi oma teatrilt midagi välja anda, kas siis tegelikult see rahastus ei ole vale, kas see ei ole pedestaalile tõstmine. Millele ma tegelikult tahan vihjata on see, ma olen selles rääkinud ka mõnede näitlejatega, kogu see Tiit Ojasoo aplaava on tegelikult tohutult sit sellepärast, et seal ei ole õigeid ja seal ei ole ka valesid vastuseid. Sellepärast, et see on nii suur grey area ja seal absoluutselt tõdesid ei ole. Välja arvatud, kui see asi keerata poliitiliseks ja võt siis on absoluutselt tõed. Ja lõpuks ometi meil oleme saavutanud võibolla esimest korda teise vabariigi jooksul olukorra, kus meil on minister, kes on võimul feministide armust. Võt, nüüd antke mul andeks, aga võt, see oli nüüd pask, Oudekki. See oli totaalne kusi. Sa kirjutasid alla umbusaldusavaldusele. Jah, umbusaldame. Ja siis ei hääleta. Ma toon sulle analoogia, mis on täpselt samasugune, sest et see on täpselt sama fucking absurdne. Sa kutsud Urmas Reinsalu duellile, et võidelda temaga elu ja surma peale. Te lepite kogu aja ja koha, kus see toimub. Aga sa ei lähe kohale. Sa lihtsalt ei lähe duellile
ja siis pärast pubis räägid sellest, et mis mooli Urmas Reinsalu on elus ainult sellepärast, et sa andsid tal armu. See on idiootne. See on totaalselt idiootne. Ma võin täpselt sama hästi väita seda, et ainus põhjus, miks Urmas Reinsalu on elus, on see, et ma ei ole teda veel ära tapnud. Täpselt sama väärne. Sina võid täpselt sama öelda. Märt Koik on elus ainult sellepärast, et ma ei ole teda ära tapnud. Täpselt sama. See on täiesti tühi väide. Andsime armu. Miks? Sellepärast, et see on tohutult feministlik samm või? Et jätame šovinisti pukki või? Ladies and gentlemen, that's feminism. Et meie oleme pragmaatilised. Et mis on olukord? Praegu on olukord see. Jah, me oleks võinud näidata, tõepoolest meil on Virginia Woolfi grupp, meil on Eestis feministid, kes võivad ministri maha võtta. Võivad jah, oli võimalik. See on see küsimus, et mis kasu me sellest saame? Mis kasu me reaalselt saame naistele? Ja kas võib olla kasu olukorras, kus meil on minister, keda kõik Eesti naisõiguslased kullipilgul jälgivad? Ja kui ta teeb ühe vale sammu... Oi, ma ei usu teid. Mind õudselt häirib see agressiivne, see, et ja kui ta ühe korra veel eksib, mul on lihtsalt nagu kuule, et kas sa nagu annad endale praegu aru ka. Sa praegu annad väga selgelt mõista seda, et Urmas Reinsalu elab mingisuguse autoritaarse, totalitaarse mingisuguse võimu all praegu, sellepärast, et te jälgite teda kullipilgul. Et kas see ei tekita siis nagu seda, et teil on konstantselt võim, Urmas Reinsalu üle ja ta ei julge teha nii-öelda valet otsust, kas see ei ole veits nagu korruptiivne või. Ja sorry, mis siis juhtub, kui ta teeb mingisuguse sammu, mis teie arvates on vale? Mis siis juhtub? Kirjutate umbusaldus avaldusele alla ja siis ei hääletave? See on see hetk, kus minister Reinsalu peab meenutama, et need sõnad, mida me temaga kahetunnise vestluse jooksul rääkisime, et neid sõnu tuleb pidada. Ja neid sõnu tuleb pidada mitte niivõrd mulle, maid Eesti feministide kogukonnale, kes on näiteks täna tegemas veebilehte Reinsalu vahva. Kuidagi see asi võtab väga lapsiku mõõtme, nagu selles mõttes, et meil on veebileht tulemas Reinsalu vaht. How does that help anyone? Et me hakkame nüüd jälgima, mida teeb Urmas Reinsalu veebilehel, ja siis hakkame seda tõenäoliselt naeru vääristama ka, eks ole. Siis mul lihtsalt tekib nagu küsimus, et kas see ongi nüüd see feminismi tase, et me lihtsalt nagu fucking säutsume Twitteris, nagu et vaadake, mida ta tegi, hashtag idikas, hashtag sovinist või. Kas me hakkame nagu sellise asjaga tegelema, kas see on see feminismi tase või? Et kas nagu tõesti see on nüüd asi, mis on vaja kuidagi välja tuua. Ja jällegi see kinnitab ainult seda, et teil on just kui mingisugune võim selle Reinsalu üle. Et Reinsalu on nagu teie nappu ümber keeratud, ehk siis ta on marionett teil just kui. Ja kas see on asi, mida sa tahad nagu öelda avalikusele või? Minu arust on see nagu päris kummaline asi, mida öelda. Ja teiseks, kui te teete veebilehe, hakkate pisendama seda, mida ta ütleb näiteks või mida pisendab või naeruvääristab, siis kas see ei tähenda seda, et te teete tema üle nalja või? Sest et me enne just kuulsime, et huumoriga on väga lihtne reegel. Kuna te olete võimupositsioonil ja te teete siis Reinsalu üle nalja, siis teie olete ju nõmedad. Võiks vähemalt kuidagi enda püsitatud reeglites kinni pidada, kas ei ole nii või? Ja meid väga huvitab see kahe tunnise vestluse teema nagu. Et, ja räägitakse midagi pragmaatikast. Ja siis ma olen nagu veits segaduses, ma päris täpselt ei saa aru, mis see pragmaatiline külg siis on. Millest te vestlesite, sest me ei ju ei tea, millest te vestlesite. Kas see pragmaatiline külg on siis see, et EKRE ei saa nagu võimule, et ei ole ühtegi EKRE ministrit või? Sellepärast, et Oudekki ise ütleb välja seda, et ministri maha võtmine ei ole feministidele Eestis probleem. Jah, me oleks võinud näidata, tõepoolest meil on Virginia Woolfi grupp, meil on Eestis feministid, kes võivad ministri maha võtta. Siis mul tekib küsimus, aga kui on EKRE ministri, siis te saate ta ju maha võtta või nagu... Mis see pragmaatiline pool on? Kuhu ma nüüd tegelikult tahan oma selle jutuga nagu tüürida selles mõttes on see, et kas tegelikult siis ei ole hoopis niimoodi, et Oudekki Loone ja Urmas Reinsalu rääkisid 2 tundi, kus Oudekki Loone kasutas ära oma feministi positsiooni, et hoida keskerakonda natukene kauem ja natuke kindlemalt võimul. Kas see ei võiks olla? Sest et jällegi, me ju ei tea, millest Oudekki Loone ja Urmas Reinsalu räägivad. Ehk siis, sorry, aga mina leian, et Oudekki Loonel selle 2 tunni jooksul, või noh, olgem ausad, ma arvan, terve selle hääletuse selle perioodi jooksul, esikohal
oli Keskerakond ja feminism oli teisel. Tundub, et Virginia Woolf sind ei karda grupp on ikka väga macho grupp, aga see ei ole mingite pehmade grupp kaugelt, väga kaugel sellest. Macho. Macho naised on sinna kogunenud, mulle tundub. Või mitte? Mida täpselt peate sinust macho naised? Ma ei tea, Oudek. Ta mõtleb seda, et te olete võimekad ja jõulised isiksused. Selle asemel, et otsida sõna macho küljes kogu aeg mingisugust meestega võrdlemist, selle asemel, et seda sõna macho niimoodi demoniseerida kogu aeg, kas ei võiks seda sõna teha nagu enda omaks? Kas ei võiks muuta selle sõna tähendus? Kas ei võiks muuta nagu maailma natukene? Et ärge demoniseerige sõnu. Foorum on suur ja foorumi arvamused sellel, kuidas oleks pidanud toimuma see Reinsalu hääletamine, on erinev. Sest on need, kes arvavad, et oleks pidanud maha võtma. Aga mis see juhtiv arvamus teile ka administraatorile? Mis silma on paistnud? Ei, see on pooleks reaalselt. Sest on need, kes on pragmaatilised, sest et nad mõned tõesti arvad, et seal võivad tulla näiteks veel vähem feministlikud gruppid võimule meil valitsuses. Ja siis on need, kes mõtlevad, et ei peab ikka iga hinna eest maha võtma. Ma nüüd ei tea, kas Nika tegi seda kogemata või ta tegi seda meelega, aga ta just liigitas arvamused Virginia Woolfi gruppis pragmaatilisteks. Ja siis nüüd nendeks, kes tahtsid ilmtingimata maha võtta Urmas Reinsalut ministri kohalt. Ehk siis, ma ei tea, kas sa tegi seda nüüd meelega, et põhimõtteliselt ta just kui andis oma jutuga mõista, et need, kes Urmas Reinsalut tahtsid maha võtta, ei mõelnud pragmaatiliselt. Ma ei ole sellega nõus, ma leian seda, et nende inimeste arvates Reinsalu maha võtmine just nimelt oli see pragmaatiline samm, et näidata nii-öelda musklit, et näidata jõudu, et näed, ütles, väljendas endast nii sitasti ja nüüd kaotab ministri koha selle pärast. Et ma olen täiesti kindel, et neid inimesed enda arvates ka mõtlesid väga pragmaatiliselt. Et lihtsalt ettevaatust natukene selliste ütlustega, et tegelikult põhimõtteliselt nagu sa ütled ise feminismi kohta. Ja iga ühe feminism on erinev. Pragmaatilise mõtlemisega on täpselt sama asi. Iga inimese pragmaatiline mõtlemine on erinev. Ja ausalt administraatorina see ei ole minu töö mingit üht arvamust ka rõhutada. Nika, kui ma postitasin Virginia Woolfi tähelepaneku ja see tähelepanek oli see, et millegi pärast kui räägitakse ajateenistusest, nagu naiste ajateenistusest, ma tegin tähelepaneku, et huvitaval kombel reaktsioone sellele teemale grupis ei ole. Ja sa tõlgendasid seda ääretult valesti, sa said aru, nagu ma oleksin nõudnud mingisugused artikleid, nagu ma oleksin nõudnud selgitusi, nagu ma vajaksin mingisugust teenindamist, mis ei olnud üldse minu mõte oligi lihtsalt tuua üks asi, tähelepanek nagu välja, et jõu, et nagu see on huvitav, et sellest nagu ei räägita. Ja siis hakkasid seda narratiivi nagu pushima. Ja siis kujundasid inimeste arvamust läbi selle, tõlgendades, parafraseerides minu juttu, valesti, sorry, ja siis ähvardasid sa mind pännida, mis välistab selle võimaluse, et ma saaksin oma seisukohtiga nagu selgitada. See on arvamuse kujundamine. Täpselt samamoodi ma olen seal samas gruppis näinud, kuidas räägitakse sellest, et mismoodi mõned inimesed, ma saan aru, see on hästi individuaalne, aga mismoodi mõned naisterahvad vihkavad seda või ei salli seda, kui neile öeldakse tüdruk. Aga millegi pärast sina väga julgelt nimetasid mind poisiks. See on ju see poiss, kes ütleb, et salliv Eesti mitte sallimist toodab. Kas see on nagu okei? Ja see on siiras küsimus. Ma ei ürita praegu türa alla. See on siiras küsimus. Palun ära ütle, et sa ei kujunud arvamust. Mina olen seal selle jaoks, et vaadata, et grupp oleks inklusiivne. Et meil on geisõbralik keskkond, meil ei ole näiteks, meil keegi ei tõrju transnaisi. Minu arust on see natukene pandering, et mu tekib lihtsalt küsimus, kas sa mainisid kohe ruttu geid ära nagu sellepärast, et Marko Reikop istub sul vastas või? Kas see oli nagu sellepärast? Aga tegelikult, millest ma nagu lihtsalt väikene tähelepane kõrval, et transnaised, miks me ütleme üldse transnaised? Sest et kui inimene tunneb päriselt, siiralt, reaalselt 100%, et ta on naine ja ta tahab oma elu elada naisena, siis ta on ju naine.
Kuidas te nüüd selle kogu selle sündmuste sellest teie kirjast kuni tänaseni kokku võtate? Kes on siin võitjad, kes on kaotajad? No, feministid on kindlasti võitjad. Ja kaotajad on kõik need, kes arvavad, et naiste õigusi võib jalge alla tallata. No, fakt on selles, et kui me räägime naiste õigustest ja need inimesed, kes need jalge alla talluvad, need on munnid. Selle selle mitte mingist kahtlust minu jaoks. See on fakt. Aga feministid võitsid. Mis moodi? See on sellest intervjust minu arust totaalselt puudu. See vastus, mis moodi feministid võitsid. Sest et EV100, kes seda asja siis kontsertetendust lavastab? No 99 endiselt. Urmas Reinsalu on endiselt minister. Eks siis mitte sittagi nagu ei muutunud ju. Et feministid võitsid. Või äkki Oudekki Loone tahtis võibolla öelda seda, et feministid oleksid võitnud. Aga juhtus niimoodi, et ma sõlmisin mugava poliitkokkuleppe. Sest et Reinsalu ministri kohale jättes, kas see ei ole nagu au sisse tõstmine? Kas see ei ole see, et see on nagu auhind talle? Nagu ma ennist ütlesin. Kui teil on mingisugused reeglid ja tõekspidamised, võiks vähemalt ise nendes kinni pidada. Mulle jääbki väga tugevalt ikkagi selline mulje, et Eestis on feminism ikkagi väga tähtsal kohal tänasel päeval, mis on tore, aga ta on tähtis ainult nii kaua, kuni tuleb erakond mängu. Siis on vaja hakata reegelt niferdama. Aga üldiselt Virginia Woolf in the Garda grupp, see on vajalik meie ühiskonnas. Meil on feminismi vaja tegelikult. See praegu on nagu magus aeg selleks. Tehke, pange tugevalt edasi. Tehke ühiskond korda, tehke ühiskond paremaks. Aga palun ärge laske mingisugustel poliitikutel oma liikumist ja oma tõeks pidamise. Ärge laske mingitel poliitikutel neid täis sittuda. Ja ma ei räägi praegu Urmas Reinsalust. Aitäh, kohtume järgmine kord, kui see video teile meeldis. Viska like, kui sa oled naisepeksja, siis viska dislike. Tänaseks kõik, kohtume järgmine kord. Tšau!